IPFT long live, long live, IPFT long live, IPFT University Chipraland snap noi, IPFT University Chipraland snap noi, IPFT long live, IPFT long live, Silakan Chipraland snap noi, Silakan Chipraland snap noi. Ini sini IPFT Khwai West Division Committee abo sini taklai 2024 ni last month ni berapa jatana thangnai 4 tarik December 2024 khomulungni program orne hoite ko thangka এবং আ প্রোগ্রামর নগৈ bangma sini jara unactive bungui tongmani jaraba srapsani jaraba a program nongmani bisinga tabo tewisya bororok kha thangsawi phaikya এবং আগামী দিনে borok teibo haino IPFT ni banana teibo প্রত্যেকটা কামি আমসাইও সবনানি tei tibralini dabina teibo joddar khlainani Tipralini khorangno teibo মজবুত khlaiयै সারা ভারতবর্ষনি বরনি থানে পুষাউনানি গভর্নমেন্টনি থানে পুষাউনানি aboni uddesho tiyei tini haina hai bangmana jara unactive bungui tongnai rok borok tini division ni executive committee ni body o borok haina hai daitto nalaikha division committee bo haino মজবুত nisoi teibo মজবুত khlainani bagui tini ni o program ya sanmani ke balaikhana sang tini khatongo aro serwatoli kamibo kami joto lokorabo phaikya amchani joto borokbo phaikya abo haikena sini tini ni o program ni uddesho tei khlaimani jara katal babe daitto manai rakno bolson ko sarkha sini party ni GS sini sar sapon da Burma tei vice president sini da Prasanta da Burma tei sini office secretary Buddha da Burma youth ni GS Mainasing Jamatia abo hai khlai sung tini phaiयै bisini paithakni mantok jang malai laiयै tini salsani conference abo conference pai thangkai tini konni okbai aina hai tewisya sini program kaimani get together laiयै sung kisi sa samung rok jogaja tholo lainai kombo salainai mabo malai laiयै ai ne wan sobina tini ni program no songsa jakmani